Dai ni ndai ahkying aten du hkra, anhte hpe asak hkrung shangun ai, asak hkrung lu ai chyeju hpe jaw ya ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga law. Dai ni kalang bai, ngai hku na tsawra ai nu wa ni hpang de mungga kadun mi la sa wa nngai. Dai ni ndai mungga hte rau sha dai ni anhte na asak hkrun lam hte gaw kam let, mungga na anhte rau sha jawm n-gun la ga. Yang e, dai ni ngai hku na n-gun jaw mayu ai mungga ga baw gaw, sadi maja nga ga, ngu ai ga baw hte rau, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat mayu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta yu shaloi, ndai ahkying aten gaw, hpang jahtum nhtoi du wa sai re ai majaw, Satan a bungli grai galaw taw nga sai, hpe mu lu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ni a asak hkrun lam hta, sadi maja let anhte galoi mung nga taw ra sai. Mungga hta anhte galoi mung sadi maja nga ra taw sai ngu hpe e, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a makau grup yin hta, dai ni anhte mungkan hta byin taw ai masa lam ni hpe yu ai hte, ma naw dai ni anhte mu lu nga ai. Mungga hta mung Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu Hkristu gaw yawng tsun dan kau chyalu re, byin wa na lam, gara hku byin wa na lam ni yawng mahkra tsun dan kau chyalu. Dai ni ndai mungga gaw dai ni dik wa nga sai. Dai majaw, hpang jahtum nhtoi du wa na matu grai ni sai re ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta tsawra ai nu wa ni sadi maja nga ra sai. Hpa majaw sadi maja ra ai nga yang gaw, hpang jahtum nhtoi du wa sai re ai majaw, Satan gaw shi na aten ladaw grai shau taw sai, shi aten kachyi mi sha lu sai. Aten kachyi mi sha lu sai re hpe shi chye ai. Dai majaw, Satan wa bungli grai galaw taw nga sai. Dai majaw, Satan wa bungli grai galaw taw nga sai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni anhte ni mung sadi maja ra nga sai. Grau na gaw dai ni anhte Karai Kasang a kasha rai sai nga, anhte na asak hkrun lam hta sadi maja na lam ni grai law wa sai. Dai majaw, sadi maja na lam de sayang nna, Chyum laika hta, mungga hta, Yesu Hkristu tsun da ai, Karai Kasang tsun da ai, Chyum laika hpe, Chyum daw hpe anhte jawm madat hkam la yu ga. Petru a shagun dat ai laika langai, daw kaba 5, kaji 8 hpe hti na re. Nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu. Nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghki zawn, ningwan jahkrang hkawm nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai gaw dai ni anhte mu lu sai. Satan wa gaw dai ni anhte hpe gara wa hpe mahtang mayu kau lu na, gara wa hpe mahtang gang shahkat kau lu na, ngu ai hpe shi galoi mung hkan kawan yu hkawm taw nga ai, shabam ai hkanghki zawn, dai ni anhte hpe jahkrit shama rai nna, mungkan lam ni hte rau, dai ni anhte hpe jahkrit shama nna, dai ni Karai Kasang hte daw hka mat hkra, Karai Kasang hte tsan gang mat hkra, dai ni anhte hpe Satan gaw gang shahkat taw nga sai, gang shahkat taw nga sai, dai hpe anhte dum ra sai. Shabam ai hkanghki zawn hta, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mungkan ga hta, dai ni Satan wa anhte hpe grai shabam taw nga ai, anhte hpe grai hkrit kajawng shun taw nga ai. Amyu myu re ai mayak manghkang ni, ru yak jam jau lam ni law law dai ni anhte kaw du wa sai. Ndai lam ni hte rau dai ni Satan gaw anhte hpe gasat taw nga sai rai nu wa. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni malawng gaw, mying gun Hkristan sha bai taw ai, kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta grai gawng kya ai. Grai gawng kya ai re ai majaw, mungkan a agung alau, mungkan a maru ni, mungkan a ru yak jam jau lam ni hte rau, Satan anhte hpe jahkrit shama dat sa i nga jang e, dai ni anhte gaw dai kaw sha kadawng bang mat ai. Ndai kaw na lawt na hpa wa di yu na kun? Dai majaw ngai hpe e, kanu kana langai mi gaw tsun ga ai. Sara e, ndaram yak hkak ai gaw, manang ni, o, bedin sha yu la, ta maga sha yu la rai nna e, bungli galaw ni grai awng dang ai, dai ni anhte ni gaw hpa na yak hkak taw nga ai. Dai ni anhte mung bungli grai galaw grai shakut ai, rai timung, n byin taw nga ai. Dai majaw, ta maga wa sa yu na, bungli galaw yu na kun nga na e tsun wa ai. Sep gawp dai hku n re ai. Dai ni anhte jam jau ai gaw mungkan ga hta jahkring mi sha re, tsawra ai nu wa. Dai ni Satan gaw dai ni anhte hpe mu lu ai lam hte rau anhte hpe gunglau taw. Satan hpe kamsham ai masha ni e, Satan a masha ni, mungkan masha, Yesu Hkristu hpe n chye, Karai Kasang hpe n hkap la ni gaw, dai ni mungkan hta lu she lu magang wa sai. Rai timung, dai ni anhte manawn na lam hpa n nga ai. Manawn na lam hpa n nga ai. Ndai mungkan lam ni gaw jahkring na lam anhte sha yawng hten tsa mat na ni re ai. N grin ai, dai hpe dum ga. Dai majaw anhte hpe shabam ai ngu hta, shabam ai hkanghki zawn ngu hta e, shabam ai ngu dai ni Ndai mungkan lam ni hte rau dai ni anhte hpe gunglau taw nga ai, anhte hpe gang gare taw nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ni n lawm mat na matu grai ahkyak ai. Dai majaw sadi ra sai, maja ra sai. Dai ni anhte Hkristan ni gaw n dum shami, n dum shami rai na, Satan a gang ai kata de, Satan a karawt ai kata de, Satan a hkalem ai kata de, dai ni anhte ni yawng gaw du ma wa sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, sadi ga, maja ga. Chyum laika mungga daw langai mi hta kaning nga naw tsun ai ta, nga jang e, Chyum laika bai anhte hkam madat la yu ga. Marku a laika daw kaba 13 kaji 5 hte 6 hpe ngai hti na re. Yesu gaw, nanhte hta na kadai rai timung, hkalem hkalau ai n hkrum myit ga, sadi nga mu, masha law law wa nye a mying hta paw pru nna, ngai gaw dai wa rai nga nngai, nga nna law law hpe lam shadam kau na maru ai. Ndai gaw tsun da ngut chyalu re Yesu gaw. Dai ni ndai gaw tsun da ai mungga hte maren, dai ni anhte a mungkan hta byin taw nga sai. Mungkan hta byin taw nga sai. Dai majaw, dai ni anhte hpe e, n hkalem kau u ga, n gunglau u ga, sadi maja nga na matu re, mungga hta sadi maja na asak hkrung na matu rai nga ai. Dai majaw, masha law law gaw da, nye a mying hta paw pru nna, Yesu a mying hta paw pru nna, ngai Yesu re, nga na paw pru wa ni ga, grai nga wa na re ai. Ya dai ni, de a shingna ni, dai ni anhte a asak hkrung na, anhte mungkan hta, dai ni grai byin taw sai. Grai byin taw sai. Wora gaw, tira gaw nga na e, tsun wa timung, anhte ni kam na matu n re ai. Kam na matu n re. Dai ni anhte kam na gaw, Yesu Hkristu gaw kadai ba n chye ai ahkying aten gaw, shi anhte hpe sa woi la na re. Dai gaw Karai Kasang a, Yesu Hkristu a ga re. Dai ni anhte kam na gaw, Yesu a ga re ai. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu mung mungkan ga hta shi naw asak hkrung ai aten hta, dai ni anhte hpe htet da sai lam rai nga ai. Masha law law wa gaw, shi a mying ga nna paw pru wa na re ai. Rai timung, dai gaw anhte ni n hkan nang lawm mat na matu, n kam mat na matu, dai ni Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte hpe mungga hta shadum da nga sai, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, sadi ga, maja ga, dai ni anhte ni Satan a gunglau ai hte n lawm mat na matu grai ahkyak ai. Dai ni Satan gaw rung she mawng rai na e, kawng she pru rai na sa wa na n re. Sa wa na n re ai. Yesu Hkristu nhtoi 40 ya lusha gam nna nga taw nga ai ahkying aten hta, 40 ya ngu na shani, Satan gaw, gunglau ai wa Satan gaw Yesu hpang de du wa ai. Yesu hpang de du wa na shi kaning nga tsun ai? Yesu hpe gunglau ai. Hpa baw ni hte gunglau ai? Mungga, Chyum laika, mungga daw ni hte sha gunglau ai re. Dai majaw, hkrit ra tsang ra ai gaw, dai ni ndai ahkying aten rai taw sai. Mungga ni grai law hkra nga ai, jet ai mungga gaw grai taw mat sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, jet ai mungga hpe anhte hkap la lu na matu grai ahkyak nga sai. Shadum jahprang mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Satan a gunglau ai kata hta anhte n hkrat sum mat na matu, n lawm mat na matu grai ahkyak ai. Dai ni Satan gaw anhte Hkristan ni hpe gunglau na matu gaw, n kam n sham ai ni kaw hpe n jai lang ai yaw, matsing da ga. Dai ni anhte Hkristan ni hpe gunglau na matu gaw, kadai hpe jai lang na shadu ai? Anhte a kata kaw na sha re ai. Yesu Hkristu hpe dut sha kau ai Yuda Iskariot gaw shinggan na masha n re. Shi a kata na shi lata da ai masha kaw na sha re. Dai wa mahtang hpa baw di kau ai? Yesu hpe dut sha kau ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe gunglau na, anhte hpe gunglau na Satan gaw, rung she mawng, kawng she hkyen ga rai na, shinggan na sa wa na n re. Anhte a shingwang kata kaw na sha du wa na re ai. Dai hpe anhte galoi mung maja da ga. Dai hpe anhte n dum n shalai sai kaw na gaw, tsawra ai nu wa ni, anhte ni Satan a gunglau ai kata na anhte gaw lawm mat na chyalu sha rai sai. Dai majaw, dai Marku a laika daw kaba 13 kaji 21 hte 22 kaw mung ning nga tsun da ai hpe mu lu ai. Kaning nga tsun ai ta nga, dai shaloi e, masha langai ngai, yu mu, nang e, yu mu, wunang Hkristu nga ai, nga nna nanhte hpe tsun myit yang gaw, nanhte hkum kam mi. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi hte rai timung, paw pru nna, lata la ai ni hpe shadam lu yang, shadam lu hkra, lamik kumla hte mauhpa amu shachyen na mara ai. 23 hta e, nanhte mahtang sadi nga mu, ngai nanhte hpe ndai nlang tsun hkap da ni ai. Bai, ya nang gaw anhte mu lu sai. Yesu gaw kaning nga tsun ai ta nga, dai shaloi e masha langai ngai, yu mu, nang e, yu mu, wunang Hkristu nga ai, nga nna nanhte hpe tsun myit yang, nanhte hkum kam myit da. Nang gaw, u gaw, Yesu nga ai, Yesu baw pru ai, Yesu dan pru ai da, Yesu nga ai da, nga tsun yang, dai ni nanhte hkum kam myit, hkum kam myit. Dai ni anhte Facebook yu ai, online yu ni yawng mu na, u gaw, le gaw, Hkristu na sumla, Yesu law, hpa law, nya law nga na, tsun ai ni dai ni mungkan a grai nga taw sai. Dai ni gaw, hpa baw rai, masu ai re, masu ai. Masu. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, Hkristu masu ya, masu ai Hkristu hte rai timung, bai na, masu ai myihtoi hte rai timung, dai ni, ya law law se, ya hkyap hkyap gaw, hpa baw da, ndai masu ai myihtoi, ndai bai anhte sadi ra ai. Ya dai ni myihtoi masu ni grai law wa, myihtoi htoi n ngai law, nga na masu sha taw ni grai law wa. Dai tsawra ai nu wa ni anhte yawng dum na re, na na re, mu na re, chye na re ai. Dai majaw ning re gaw anhte n lawm mat na matu rai ahkyak ai. Myihtoi gaw shanhte re nhtoi shi kaw na moi kaw na e Yesu gaw yawng tsun da machyalu re. Ndai lam ni hpe dai ni anhte Hkristan ni n dum n shai na, tinang kam ai hku asak hkrung ai mungga hpe manu n shadan ai majaw, dai ni ndai lam ni hpe anhte mak taw ai, Satan gaw anhte a myit hpe shamak da ya ai, anhte hpe n mu shangun ai mungga lam ni hpe. Dai rai yang, shi a baw rai da nga, dai ni myihtoi masu ni paw pru wa nna, amyu myu ngu hkan tsun dan, hkan galaw dan i, hkan rai dan yang i, dai ni Hkristan ni yawng mahkra de gaw, dai gaw baw rai, lawm sha mat ai, tingyawng she tinghpyawng hkan nang mat wa. Dai majaw, dan re ai gaw anhte ni n lawm u ga, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe e, myi man lata ai, shan braw shan ja n ginhka ai, ru shai n ginhka ai, tsawra myit hte rau nu wa ni hpe e, shadum jahprang dat nngai re, n-gun jaw dat nngai re. Dai majaw, ya ahkying aten hta gaw hpang jahtum nhtoi du wa sai, Satan wa bungli grai galaw taw sai, ngu hpe galoi mung myit dum nna, sadi maja na asak hkrung nga, kaja wa ndai gaw jaw nga ai kun, teng nga ai kun, shut ai kun, n shut ai kun ngu hpe e, dai ni anhte galoi mung masa mara nna, mungga hpe shani shana anhte hti hkaja htinglu htinglai nna, ndai mungga gaw jaw ai, n jaw ai, teng ai, n teng ai, ndai wa tsun ai gaw rai nga, n rai nga ngu hpe, mungga hte rau dai ni anhte shingdaw nna, jahkru nna she, mai kaja ai tengman ai hpe anhte hkap la ga. Dai majaw Beri myu masha ni hpe Yesu n da la. Beri myu masha ni gaw na Htesaloni myu masha ni hta na grau na a lu ai. Hpa majaw shanhte gaw jaw ai n jaw ai ngu hpe e, hpa baw rai, mungga hte shanhte jahkru yu ai. Jaw ai rai yang she shanhte hkap la ai. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, jaw ai n jaw ai, teng ai n teng ai ngu hpe galoi mung anhte myit dum ga. Dai gaw galoi mung anhte ni mungga hte jahkru yu ga. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni hta ra ahkyak wa lam gaw, hpa baw ta? Shani ahkying aten shagu anhte hpa baw galaw na, Karai Kasang hte aten la ra ai, akyu hpyi na, Chyum laika hti na, n mai lagawn sai. Karai Kasang hte aten law law la na, n mai lagawn mat sai. Ndai ni lagawn mat jang, ndai ni anhte n kam galaw mat jang, dai ni anhte gaw mi sha tsun ai, myihtoi masu ni masu sha ai kaw sha, anhte lawm mat na, Hkristu masu ni a lapran hta sha dai ni anhte shang lawm nna, anhte a asak hkrung lam ni hkrat sum mat na, shanhte gaw baw myihtoi masu ni gaw, mauhpa lamik kumla amu, ma law law hte rau, mahkra hte, dai ni anhte hpe gunglau na re ai. Lata da sai masha ni hpe ma naw gaw, lu gunglau yang naw gunglau na re ai. Dai ram du hkra, Satan gaw bungli galaw taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte dai kaw n lawm myit ga, Yesu gaw anhte hpe kaning nga tsun ai ta, daw kaji 23 hta, nanhte mahtang sadi nga mu, ngai nanhte hpe ndai nlang tsun hkap da ni ai. Dai majaw, dai ni anhte sadi nga na matu, Yesu Hkristu gaw ndai ni byin wa na re ai, ndai hku byin wa na re ai. Dai majaw, ndai kaw na anhte ni lawt lu na matu, anhte ni dai Satan a gunglau hta n lawm mat na matu gaw, Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe tsun da sai, shi hkang da sai, shi ninghkap da sai re. Dai hpe tsawra ai nu wa ni anhte yawng hkra de galoi mung dum hka shai hka tsun yu ai. Dai majaw, anhte a myit shadang nna anhte ni hkan tam hkawm ai hku n re sha, Dai ni Karai Kasang a myit ra ai lam hpa baw ta ngu hpe madat mara hkan nang hkan sa nna, dai mungga hta sadi maja let sadi sahka rai nna, anhte asak hkrung ga. Dai ni mungkan a agung alau, Satan a hkalem hkalau ai lam ni hta anhte n hkrat sum mat u ga. Dai ni anhte hpe Satan gunglau na lam gaw hpa baw rai ta? Nambat langai madung gaw dai ni anhte ja gumhpraw hte re. Ja gumhpraw hte gunglau na re, ja gumhpraw hte gunglau na, Satan a laknak kaba re ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan na baw le, ja gumhpraw hte seng yang, Karai Kasang kyu ma n lu hpyi tim myit pyaw ai, ja gumhpraw lu na rai yang, gara de ma sa yang sa lu sai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte seng ai rai yang, nawku jawng wa naw gaw aten lata na she sa ai. Dai hku ram, dai ram byin wa. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai majaw, dan re ai shara hta nang ngai anhte n lawm u ga. Dai ni anhte gaw kaja wa tengman ai mungga hta tsap nna, Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung let, Satan a hkalem hkalau ai kaw na lawt lu ai ni, Satan a agung alau kaw na lawt lu ai ni, mungga hta ngang ngang tsap let, Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun ai, Karai Kasang a myit hte hkra ai, Karai Kasang a kasha ni, Hkristan ni anhte rai ga, ngu na i, mungga kadun mi hte rau, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat nngai law. Mungga na la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw grau nna shaman ya nga u ga. Yesu sha, Yesu sha, hkye la ai Madu rai. Yesu sha, Yesu sha, shalawt ya lu ai. Nye a asak wenyi hpe, pra shawng lam yawng hpe, htani htana asak hpe shi taw ya, Karai.